Уонна бүгүн биһиэхэ дьыкка ыччат министрэ Петр Шамаев. Звезда булан киинэ олса. Онуоха дылы дьыссаакка сылдьыбыта. Бу оҕо хаһан оскуола барыа диэхтэригэр дылы. Диэ соһуччу баай Айсен Сергеевичка киирэҕин диэбиттэр. Кинилэр эн тускар олохторун биэриэхтэрин ыттылар. Ол онно сөхпүтүм өссө өссө түгүл. Холод был мне всегда по душе. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Ааспыкка Ленин Николаевич Спиридоновы кытта биэриибин көрбүт буолуохтааххыт. Министри мисс спортуну кытта. Уонна бүгүн биһиэхэ дьыкка ыччат министрэ Петр Шамаев. Кини олоҕун-дьаһаҕын туһунан кылгастык эһиэхэ арыйаһатыахпыт. Дойдутугар бара сылдьыахпыт, Ньурбаҕа кэргэнин дойдутугар бара сылдьыахпыт. Вот кини үлэ чэрчитинэн барар. Аны биһи таарыччы кыбыллан бассаалабыт. Вот. Аны миэхэ айан диэн туох буолла дии бэйэтэ еще астык вайб Бүлүүгэ игин дойдубар кэлэн иһэммин хаалан ааһыам. Онон биир үчүгэй түгэн үүннэ. Беккини Максим диэммин. Бастакытын билсэбит Бастакытын. Биһиги заочно билсэр этибит. Бәрі. А так Хай хайы бардыбытый? Үлэбитинэн, үлэбитинэн Ньурба Үөһээ Бүлүү улуустарынан сылдьыахтаахпыт. Таарыйа онуттан дьиэбэр таарыйан маны туохтара эрдэ эрэйинэн хайаан сиринэн сылдьар буолбут. Настроение хайдаа? Нормальный. Кыра кыра долгуйуу баар да? Баар бэл. Бастакы диэри да? Бастакы диэри. Чэ дойдугар баран иһэбит. Дойдугар ааҕарга дии. Дойдугар барарыҥ эйиэхэ ханнык санаалары киллэрэрий? Дойдугар баран иһэр иһэбин диэн төһө үөрэҕиний, дьоллоноҕунуй? Оттон үөрэбин бээ буолла дии. Дьоммор тиийэбин, ийэбин көрсүөм, балтыларым бааллар, аҕам. А так дойдум үксүн барыта туох үлэ. Им бүтүгэр эрэ бэлэмнээх буолаллар дьону. Маны гын, ини гын диэн. Кэлиҥҥи кэмҥэ бу Дьиэ үлэтэ диэххэ да? Дьиэ үлэтэ. От Хортуоска олордуутуттан хаалаа. Хортуоска олордуута, мас хайытааһына, иһин биир тугу эрэ там олбуор көннөрөөһүнэ. Аны кэлиҥҥи кэмҥэ били кыра баайтыктаары. Бу мен командировкаҕа баран иһэмин эмиэ. Хаам уһаатахпына биир чаас иһин буолум. Онон успейдаан үлэлээбэккэ ааһым. Ийэм наар кыыһырар. Наар оттото сатыыр, хайыы сатыыр. Аа-дьуо кыралаан налыччы ыйыталлар. Так оҕо сааһым ааспыт сирэ буолан, конечно, табаарыстарбар бииргэ улааппыт ыччаттарым, уолаттарым иҥ бааллар буолар. Бүгүн эмиэ Тиийэн кэллим Бүлүүм ыраас кытылыгар Бүгүн эмиэ хааман биэрдим Бүтэн биэрбэт көстүүтүгэр Тубустар тупсан иһэр курдуккун Тулаҕар күөхчээлэй муспуккун Саймархай салгын дыргыл сытыгар Санаабын уурабын ардыгар Дьиэбит хайдык бар идэ? Бу турар. Дьэ бу тэлгэһэм төрөөбүт тэлгэһэм диэххэ. Бу манна манан киирэбит. Биһиги гаражпыт турар. Ол анараа өттүгэр бастакы дьиэбит итиннэ олорор этим кыра сылдьаммын. Оскуолаҕа киириэхпитигэр дылы итиннэ олорбуппут. Бу маҕаһыыммыт турар кэккэлэччи. Уһаайбабыт ол онно хотонноохпут, урут үс хотонноох этибит, билигин бу уже хайаан дьонум сааһыраннар биир хотоно хаалла, эргэтэ ынтах турар, билигин сарай курдук уонна далбыт итиннэ уже оппутун аҕала булахпыт. Бу дьиэбит ол турар, наар оҕолор үөҕэллэр этэ ол турбабар ол биэдэрэ турар бу көрөөн Ону турбатыгар биэдэрэлээх эҥин диэбит курдук хайыыллар этэ туохха аһартахпа. Бастакы иккис кылааска аһартахпытына. Вот. Тэпилиисэбит газ киирэн ин-хуу диэн абыраан абырана сылдьабыт. Здравствуйте. Здравствуйте. Блогердар бааллар, блогердар. Урут оҕо сырыттахпына бэйэм оҥостубутум. Барыта барыта тоһоҕо бу. Кыра тоһоҕоннон. Аҕыстаах тутуйбут. Сэттэлээх тоһоҕолор. Уону бу аҕыйах уоннаах тоһоҕо бар. Бу бэйэм үрдэтэ үрдэтэбин. Бэйэм уһаан хаалбытым. Онус кылаас. Ал иннинэ тохсус кылааска метр биэһин икки этим. Мин тиийэр этэ бу. Онтон уже хайаабытым. Наһаа хамсыыр этэ. Бу билигин да хамсыыр була. Оччолорго да хамсыыр этэ. Аҕам бу баҕанатын туруоран биэрбитэ. Уже турникка тардынар этим була. Хаамы сөбүлүүр упражнением. Рекорд, рекорд хаһа это? Онтон 38 силовойна. Оттаҕаста тардынар. Среднем отутта тардынар этим спокойно. Ну, хачайданар иҥин. Улаханнык хайаабат этим. Чисто оҥоро сатыыр этим. Оннук куоталаһар этим була. Оҕо сааһыҥ хаамай өйдөнөр түгэниҥ, өйдүүр түгэниҥ. Бу дьиэҕэ кэлэн иһэҥҥин, оо, тиргэһэр үктэнээтин кытта ону ханнык биэрэҕин? Ханнык түгэн ордук ханныгыный? Оҕо сааһым хаамай өйдөнөр түгэним диэн оттон Наар үлэ булааччыттан, олох кыра эрдэхпиттэн. Ону хаамыы хайыырым диэн эһээбин саныыбын ол ааспыттан. Куруук көрөн-истэн, тугу эрэ минньигэһи минньигэһи аҕалан, ынах тылын оччолорго тоҕуону сыларга ас иҥин суох, минньигэс суох, Саҥа дьылга яблоко көрөҕүн. Ону ол ынах тылын хаһыакка суулаан аҕалааччы. Ону ахтаһаныыбын наар. Кини аатын сүгэ сылдьар буоламмын Бүөккэ диэн буолар, Бүөтүччээн диэн этэ. Уонна куруук бу кини оҕус хайыыр этэ били көлүйэр этэ, ону ол оҕуһунан барар этибит. Бастаан оҕуһу мииннэн барабын, сылаас буоллун диэн. Онтон былаана били оппутун тиэйэн бараммыт уже от үрдүтүгэр олордор этэ. Наар оннук илдьибитим. Эһээ оҕото этим уопсайынан. Күнү быһа киниэхэ сөрүллэн, тугу эрэ көрдөрөн үөрэтэн диэбит курдук. Оҕо сылдьан төһө мэник буолааччыгыный? Оо, ынырык буолаа дии. Ынырык мэник этим. Онто гиперактивный диэн билигин ааттыыллара буолуо. Ону хайыыллар этэ. Ыныртах эмиэ эһээлээх эбээм эмиэ баар буоллаа дии. Олор бу наһаа мэник диэннэр чиэбэр сотору-сотору ыытааччылар. А так киирэн тахсан, сүүрэн-көтөн, чалбахха сөтүөлээн бу барыта уу буолааччы мин оҕо эрдэхпинэ. Вообще сайыны быһа куурбат уу. Итиитэ бэтиим була таххабын умсан биэһэбин. Олохтуох этим уопсайынан. Онно ийэм көрдүүрүгэр иҥин тахсан истэбин диэччи. Хаамай элбэх аҥалаах сиргэ барар үһү. Бу чуумпу буолла, техника да аҕыйах этэ. Киэһэ алталар кэннилэриттэн сылгылыы барар этэ. Хаамай элбэх хаамы хаһыытыы сылдьар мин. Оны тиийэн булан ылааччы. Наар хойук кэлэр дьиэтигэр. Оттон оннук онньоон бириэмэни хайаабат буолаан сүүрүү-көтүү ол тураахтарынан то ыттар мастаайын этибит онно ол мастарга ыйаастан убайбар Куочукка бараммыт онньуур этибит наар эбэтэр бырааппар Павелга Пуша диэн ааттааччыбыт Павлуша диэни Пуша диэн Пуша мин билэбин кини да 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 Пушаны билэбин ол онно тиэммит ынараа ойуурга тиэммит моҕотойдуур этибит Ону маны бардын кынааччыбыт. Ону даатардыыр этибит итиннэ Черный море диэн көлүччэ баар. Билигин ол көлүччэ эмиэ хатан хаалбыт. Наар онно сылдьааччыбыт. Ууга түһээн иһин. Барыта сүүрүү-көтүү буолааччы наар. Тугу үлэлиигиний таһаарга тугу? Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырабын. Сүөһү иитэбин. Курсалаахпын. Аҕыйах устука. Урут урукката бүөккэ кырар даҕатын оннук дьарыктанаата. 81 сылга оскуоланы бүтэрбитим, онтон саҕалаан дьарыгырабын. Үйэбэр бастаан сопхуоска үлэлээбитим, онтон сопхуос ыһыллыбытыгар АУо буолтара, онтон ИП-лаабыппыт 2000 сылтан. Сибинньэҕэ базовай хаһаайыстыба буолан, онно үлэлээбиппит сүүрбэ сыл, онтон 2000 хаска тохтообуппут буолла, иккигэ дуу, иккигэ тохтообуппут. Комбикорм сыаната наһаа үрдээбитэ ол иһин тохтообуппут. Туга суох. Билигин көннөрү сүөһү көрөбүт. Чааһынай. Бүөккэ 1985 сыллаахха төрөөбүтэ кыра сылдьааран наһаа мэник буолааччы. Уонна куруук үөһэнэн сылдьар идэлээх буолан, онтон-мантан тоҕо түһэн биэрээхтиир этэ дьэ. Сымса соҕус буолааччы да? Адьахайа буоллаҕа дии. Сытыы баҕайы этэ уопсайына. Манна Мэник буолааччы. Улуса уолаттарын кытта сүүрүүгэ куоталаһыыга кыайталааччы да? Ону дьэ билбэтим. Кини дьиэҕэ ити кыргыттар аҕыс сыл буолан баран төрөөбүт. Онуоха дылы ити уол соҕотох арыттаҕа дии. Онон ыалга били соҕотох оҕо курдук сылдьыбыт буолан табаарыстарыгар илин баран оонньооччу. Дьиэтигэр почти көстөөччүтэ суох. Бэйэтин кыанан баран уонна сэттэ сылы аҕыс аҕыс сааһыгар оскуолаҕа киирбитэ. Онуоха дылы детсадка сылдьыбыта. Бу оҕо хаһан оскуолаҕа барыай диэхтэригэр дылы. Ээ, тоҕо оннук Мэнигэ бэрдэ ол иһин бэйэм аҕыһыгар биэрбитим. Арый кыратык уоскуйбутун кэннэ диэн да? Ааһа. Онтон үөрэҕэр хайдах буолааччыный? Үөрэҕэр үчүгэй этэ, уопсайынан. Түргэн баатык аахпыта, оскуолаҕа киирэллигинэ ахсааны уон иһигэр көҥүл суоттуур, көҕүрэтэр, эбэр этэ. Ханнык предметтэргэ күүстээх этий кинини? Кини барытыгар быһыылаах. Математикаҕа мин олох үйэбэр мөлтөхпүн, кини математикаҕа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур этэ оскуолаҕа сылдьан. Уонна туох өттүгэр творческай, биһиги аймах творческайдар да миэхэ бэрсибэтэхтэр ону. Мин эрэ творческай буотахпын быһыылаах. Бүөккэҕэ эһиги төрөппүттэр быһыытынан хайдах итини биэрэ сатаабыккытый? Оттон Хайдах диэххэ сөбүй, тыалын сиэринэн барыга бары сыһыаран, оҕо эрдэҕиттэн оттоон-мастаан, бултаан оннук улааппыта. Үксүн ача кустуурун иһин наһаа таптыыр этэ, билин да сөбүлүүр быһыылаах. Сылдьар дьэ кус буолла да кычыгаланар дьэ. Онтон оскуоланы бүтэрэрин хаҕана ийэ мин ким буолуохпун баҕарабыный диэн этээччиний уонна эн санааҕар бу хайдах киһи буолуон сөбүй диэн хабаҕалар эн бэйэҥ сабаҕалааһын Мин оҕолорго уопсайынан туохтуубун бэйэлэрэ талаллар. Үс оҕобор үһүөннэригэр эһиги манныгы талыҥ диэммин эппэтэҕим бэйэлэрэ баҕаларынан мин БГФ-га барабын природопользованиеҕа диэн оннук барбыта уонна оннук үөрэнэн бүтэрбитэ. Уолуҥ Бүөккэ министр буолбутун кэнниттэн эн ийэ быһыытынан хайдах ылыммыккыный? Уонна туох диэҥҥин то ли маннык бу тиийбэт оннук гын маннык гыныахха наадагын диэн сүбэ Олох олох сүбэ биэрбэппин. Бэйэтэ билэр. Ордук миниэнньэтин просто көннөрү этиэхпин сөп нэһилиэккэ туох буола турарын, дьон-сэргэ саҥатын уонна атыны тугу да тохтообоппун. Бэйэтэ Оҕо сылдьан оскуолаҕа үөрэнэр кэмҥэр ханнык кружокка сылдьыбыккыный? Ырыа, үҥкүү дуу эбэтэр спорт ханнык көрүҥэй дуу? Оҕо сылдьаммын бастаан тустууга барбытым. Онтон ыйааһыным кыра этэ. Ону сааһым улахан буолла. Ол иһин улахан саастаахтар кыра ыйааһыҥҥа киллэрбэттэр этэ. Үһүс төрдүс курска кылааска бүппүтүм. Онтон ыламмыт коридорга иҥин дьарыктанар условия суох этэ. Онтон ылан маһынан кыспытым. Маһынан уһанар этибит. Там кытыйа оҥорон, чороон оҥорон, кыратык туох быһах иҥин оҥор, тимиринэн иҥин уһана сатыыр этибит. Уонна бүтэһик сылларга кыратык ыллаабытым, но эһээм сөбүлээбэтэҕэ. Анараа биир эһээм, баянист эһээлээхпин. Ону ол кини эчэ ыллыы суоххун диэбитэ. Ону ыллаабын ахсыс тохсус кылааска холонон көрбүтүм ырыаҕа. Ол кэнниттэн студенныы бараммын биирдэ ыллаабытым. Уонна ол сылдьаммын ол туох саха манна театрбытыгар, народнай театрбытыгар оннук маннык туохтарга кыттар этим. Пьеса эҥин диэбит курдук. Тэккэ эҥин диэҥҥэ сүрүн оруолу эҥин оонньообутум бээ тохтоо. Бүлүү улууһугар киирэммит лауреат буолан, хаамый бастыҥ бастакы оруолу толорооччу эҥин буолан эҥин диэн. Эн үчүгэй этэ. Онуттан туох чэрчитинэн Олимпиадалар буолааччылар үксүлэрэ кэлии барыы. Математика, география, нуучча тыла, ханна туох олимпиада этиллэринэн бараммын кыттан кэлэр этим. Оҕо эрдэхтэн эн иитиигэр, личностькын туруораргар ким ордук олук уурбут дии саныыгыный? Эһээм буолуо дии саныыбын. Эһээм уонна бастакы учууталым Николай Михайлович. Эһээм үлэҕэ сыһыарбыта уопсайынан төрүттэрбин иин кэпсиир буоллаа дии. Наар үөрэҕэ да суох да буоллартан боппуруостарга барытыгар тулуйан эппиэттээччи. Мин ыйытарым элбэх буолар. Энергичнэй баайгын оҕо буолар. Мин ыйытарым элбэх, ону барытын эппиэттээн. Төһө билэринэн төһө кыайарынан бардык от тоҕо күөҕү иҥин диэн хайда эрэ булан эппиэттиир. Билбэтигэр то бэйэтэ күөх иһин диэбит курдук этиэн сөп, но ылынар этим ону. Аньаханы бастыыр этим, таптыыр этим эһээбин. Ол Николай Михайлович бастакы учууталым кэлин өйдүүбүн. Били күннээҕи ситиһии дьиэҕэ үлэҕин толордоххуна эҥин маннык картонкаттан мэтээл оҥорон бэлэхтиир этэ. Уонна чиэппэр түмүгүнэн кимиэхэ элбэх мэтээллээх ол кыайар диэн. То приз иҥин улахан тугу да биэрбэт экономан ол миэхэ били тугу чувство соперничества диэххэ дуу учуобай ону хайа наар куоталаһан билин коллективка киирдэхпинэ ситэ сатыыбын үчүгэй киһини ол үчүгэй диэн миэхэ барытыгар максималист диэххэ да максималист диэххэ на барытыгар фанаттыыбын оттон ханнык төлө буоллун төһө кыалларынан хайыы диэн холобура этээдим үлэлиир сирим үлэлиир болпуотаһаам үлэлиир үчүгэй үлэлиир сир те короче оннук эн төрөппүттэргэр махталын туох иһин махтанаҕын Тэ үлэҕэ үөрэппиттэрэ наар үлэ эппиэтинэс олох атын араҥатын көрдөрдөхтөрө дии биир уопсайынан биһиги ынырык туох да олорбуппут бу диэн эттэххэ ас да туох да суох кэмигэр Атласпаттар этэ. Ийэбэр махтанабын күүскэ. Туох туһах кэмигэр били ийэ сиин биэрбэт буолаабыттара маҕаһыыҥҥа. Ону ол били хара бурдугунан ууга лэппиэ оҥорор этэ. Алаадьы чап-чараас, чипсы курдук. Оннук киир этибит. Төһө да буолтун иһин, төһө да кыалларын сир астаан, хайаан, бултаан, булка сыһыарбыттарыгар сыһыарбытыгар махтанабын аҕабар холобура. Үлэлиирим иһин ини үөрээччилэр суох. Кустаах кэллэхпинэ. Эһээм даҕаны, эбээм даҕаны, ийэлээх аҕам холобура. Ол миигин азарт киллэрээстээх уже хайҕанар этим наар. Баран ол илим үтэн, ханна эрэ куйуурдаан, андаатары бултаан аҕалаан, тириитин хайаан, эн хаччы оҥоро сатыыр этибит. Ол хаччы өлөрбүккүнэн күһүҥҥү тэтэрээт иҥин ылааһына булааччы. Атамматаҕына ылбаккын. Эмиэ проблема булааччы. Дьэ бу тоҕо тэтэрээтэ суох кэллиҥ, хаччы суох иҥин диэххин кыбыстаҕын. Биир оннук баар да буолла. Баар этэ. Ону били куоталаһар курдуккун оҕолору кытта мин дьоннорум эмиэ хаччылаахтаар ин диэбит курдук хымыйалаан сникер сиэтим иин диэн кэпсиигин иҥин рекламаны көрө-көрөбүн эриэхэлээх этэ иҥин туох баар иһигэр иҥин диэн ыйыталлар эриэхэлээх этэ ону ийэм аҕалла иҥин диэн так үлэ өттүн көрдөрбүттэригэр була аамай Оҕо сааскыттан түгэн истиэхпин баҕарабын. Ол түгэн эн олоххор быһаарыныыларга эригин сабыдыала охсуулаах түгэни. Короче, мин мэник оҕотум этэ була. Ону баран иһэммин тоҕо эрэ массыына турар, ону массыына фаратынан дьаппытым. Паш, хаамысканнан бараҕын. Ону дьоннор көрдөхтөрө дии. Ону көрбүттэрин кэнниттэн тыллыыллар хаһаайыныгар хайыыллар диэн мин билинэбин булаат дьаттым диэн. Тоҕо дьаппытым баш хатааһынааппын өйдүүбүн ону. Алдьатыахпын баҕарбытым короче фаратын. Ол була били Жигули Э, Запорожец. Запорожец тугуй. Ону хаччы уһук Ну кэлэннэн хаһаайыттар туох көрдүүллэр була ити. Хаччыннан. Запорожец тугун. Ону тыга тиспиттэр дьонум. Дьэ, ону дьэ эһиги оҕоҕут күлүгээн, дьэ куһаҕаннык хайыы эҥин диэннэр ынырык ыарахан тыллар эппиттэрэ. Ону өйдүүбүн, наар саныыбын ону. Кэлин даҕаны судьуйаны ыһыртахпына оннук түгэн баар этэ. Ыарахан кэмнэргэ наар ону эс туохха эмит тостоору гыннахпына иһин саныыбын наар. Эс оннук буолуоҕа диэммин уонна инним диэки баран иһэбин биир. Төһө да улахан проблема буолбутун кыра-кыра маннык кытыыттан сиэн бардахха проблема бүтэр. Эппит тыллара туолуо суоҕа диэн темаҕа хайбылаан. Ол элбэхтик хайаабыт. Уонна эһээм негативным ключе буолбатах, ол гынан эһээм үөрэхтэн диир этэ наар. Дьэ, эн үөрэхтэннэххэ учуутал буолуон баҕардар игин диэн. Үөрэхтэннэххэ олох кыра этим онно мин. Үөрэхтэннэххинэ киһи буолуон баҕардар Дьокуускайы көрүөн диэн этэр этэ. Биһи аҕана Дьокуускай диэн мечтала? Баши мин эһээм дэриэбинэттэн таххабатах киһи буолар. Ону Бүлүүгэ иҥин дылы икки күн дытынан киирэллэр этэ. Суол суох короче, бөртүлүөтүнэн сылдьаллар. Оннук кэмнэргэ ол инньэ диэн буолла. Ону өйдөөн хаалбыппын, кытыан быыһыгар олорон. Ону кэппитин ону наар үөрэххэ талаһар этим. Төһө да предмет иҥин уһуон иһин кинигэ ыламмын иҥин хайааччым. Бэйэм үөрэтээччим короче. Ахсыс кылааска уже билэр этим ханна туттарсарбын. Уже сыаллаах-соруктаах конкретно ыйыталаһан, учууталлартан ыйыталаһан, иһин бу санаатахха дьоҕурдаах эппинэ. Учууталлартан ыйытан интернет оччолорго суох этэ буолла. Ону Бүлүүгэ олимпиада киирэн бараммын учууталлартан ыйытан иһин ханнык предмет туттаралларый, ханнык литератураны ааҕыахха сөбүй иһин диэн. Ону урууларым итиннэ Колтоскойдар гимназия дириэктэрэ баар этэ. Бокуонньук билигин ол кини кэргэнэ Мария Егоровна элбэхтик миигин хайаабыта. Онно үөрэппитэ, короче, географияҕа. Үчүгэйдик туттарбытым барытын. Ол эмиэ ынырыктык оруолун ньуота диэхин по крайней мере. Үөрэхтээх буолуохтаахпын диэн. Министр үлэтигэр хайдах тиийэн хаалбыккын интэриэһиргибит. Ити суолу кылгастык кэпсиэн да. Оттон Министр молодежной политики диэххэ да. Бэйэтэ маннык арыллан испит курдук. Просто үлэлиир тахпыт дии. Бэйэм студент эрдэхпиттэн активный оҕус этим. Оскуолаҕа да дьэм активный этим. Били туохпунан размербынан кырабай этим. Тохсус кылааска өйдүүбүн. Бастаан били военкомакка бараммыт көрөллөр дии, замер ылаллар дии. Мин 32 киилэ этим. 152 сантиметр. Кып-кырабын. Билигин 32 төрдүс кылаастар 32 киилэлэрим. Ону хим биир тугунан эрэ таһаарым кыах өттүнэн ылбаккын улаата активный буолуохтааххын онно манна кыттаҕын көхтөөх оҕус этим ти короче Ону оннук өйдүүбүтүм уонна оскуола президенин ким буолбутум 11 кылааска. Дии. Ону 11 кылааска. Хайаабытым. Онтон университекка кэлэн бараммын бастакы иккис курс наар үөрэммитим олох күүскэ. Хорга эрэ сылдьыбытым. Онтон туохха ыламмын үһүс курстан уже оннубун булан бараммын уже үлэлээн аҕалаатаҕым дии. Уже кэл оччолорго 2007 сыллаах буолла дии онно арыый атын этэ буолла кэм. Бары мунньустаан барыта ким эрэ дьарык буолааччы этэ. Ким күүстээх ол крутой диэбит курдук. Ону ол этээс староста буолан иһин хамсанан барбыппытын кэнниттэн биһигини школа актива первичная профсоюзная организация студентов Якутского госуниверситета профсоюзтар активный уол баар эбит, дьону түмэр уол баар эбит диэннэр ыланнар ол оскуолаҕа киллэрбиттэр. Онно мин олох көрүүм барыта уларыйбыта уопсайын. Атын атыннык киһи бэйэтин көрдөрүөн сөп эбит, ситиһиэн сөп эбит ону маны диэн. Олох атын оҕолору кытта көрсүбүтүм. Хаһыат оҥорбуппут игин. Бастакы заданиебыт хаһыатта оҥорун диэн. Диэ. Кумаахы хаһыат. Просто мен стен газета уруһуйдааргынан баатма татлайахагын. Оҥуох хайдах буоллун? Техническое задание маннык диэн. Техническое задание тыл бастакы онно сиптим. ТЗ. ТЗ диэтилэр. Уонна көрдөрдүлэр дьону ааҕан үөрэтэн бардыбыт. Ыламмыт типографияҕа Дьокуускай киэнигэр иҥин тиэммит онно хаһыат хайаатыбыт иҥин бэчээттэттибит. Ону 99 штуканы бесплатно. Оттон иһин биир төлүүгүн, тугун эрэ. А так, били, оннук туох необлагаемый налогом иҥин диэбит курдук. Барытын үөрэппиппит. Уонна ыламмыт туох таһаарбыппыт. На Фоксе диэн хаһыат. Уонна дьол хаһыаппытын. Үчүгэй хайда эрэ ынырык улахан опыт бастакы проегым этэ миэхэ. Онтон саҕалаан дьэ тартаҕа дьэ Барыта активный олох, эдэр ыччаты кытта үлэ. Үөрэхпин бүтэрэн бараммын иһин биир управление молодежи киирэмин үлэлии сатаабытым. Онтон ман дьиэ иҥин тутуута аҕыйах этэ оччолорго. Ону ол хатаан оннубун булбаккабын Бүлүүгэ төттөрү үлэлии кэлбитим. Төрөөбүт дэриэбинэбэр. Төрөөбүт дэриэбинэбэр. Тааһарга. Сразу үлэҕэ ылбыттара. Бэйэм идэбинэн киирсэ сатаабытым, ол сылдьаммын ону государственная служба была, инспектор охраны природы. Мин идэбинэн экологпын. Биолого-географический факультеты бүтэрбитим. БГФ-ны бүтэрдэҕиҥ БГФ-ны бүтэрбитим. Ханаабар хайда эрэ бултуу-бултуубун үлэлиэм диэммин алта ааспыттан бултуубун. Ол иһин наһаа булка олох маннык айылҕаҕа сылдьарбын астынабын, сөбүлүүбүн бэйэм. Ону ол туох этэй бүтэрэн бараммын хатаан конкурска хапсыбаккабын. Хоту бара хатаабытым Абый улууһа быһыылаах этэ. Охотовед диэн. Бастаан охотоведка киирэллэр этэ уолаттар бары. Кыра хамнаска. Онтон хатаан онно хайаабак дойдубар тиэмин соцпедагогунан ылбыттара. Полная ставка, 0,5 ставка лидер молодежи диэн. Специалист по молодежной политике буолан Дьэ, дьэ. Ону үлэлээбитим. Уонна кыратык информатика учууталына. Учууталлар уохтар Ол иһин ламмыт үлэлээбит. Эн үчүгэйдик үлэлээтим. Окунамаан докумуон толоруу тэҥинэнэрик этэ. Вообще. Учууталлар олох нагрузкалара ол өттүн көрдөххө улахан баай эбит. Абытай ба, план конспект. Аа, бар. Домашкаларын бирбеккилээһин. Саллыбытым ол сайынан. Киһи наар үлэҕиттэн кэлэн бараҥҥын журнал толорон тахсаҕын күнү быһа. Оннук ээ. Ол иһин табыгаһа суоҕа эбит диэммин. А так ол оҕолорбун кытта үчүгэйдик билигин соцпедагог эмиэ били ыарахан дьылҕалаах оҕолор диэххэ дуу. Оннуктары кытта тап бэрээдэгэ суох. Олору кытта үлэлээн. Үчүгэй баайтык үлэлэспит. Уопсай тыл буолан. Билигин да кэпсэтэбит оҕолор. Онтон ламмынан Бүлүүгэ үлэлээбитим. Бааҥҥа үлэлээбитим икки сыл эмиэ менеджер кредитный экспертэн менеджергэ дылы иһин улаатан салайааччы бардаҕына солбуйан иһин диэбит курдук. Ол гынан баран баан үлэтэ наһаа туох регламентированнай. Олох маннык улахан кинигэлээх киһи кирдэ туох диэхтээҕим кытта барытын уһурулла этэр. Барыта по канону курдук. Да, от тебя тугу да хайаабаккын. Ну үөрэтэн тахсаҕын. Хайда эрэ син биир оннубун булбакка диутун дьикти баайдык. Ону били кэргэним как раз ойох ыла дигэтим булла дии. Женя. Короче, Бүлүүгэ олорбоппун, давай Дьокуускайга көһүөххэ диэн. Ону көспүппүт. Ону көһөн кэлэн бараммын бастаан иккитинчи 12 сылаахха кэлбитим Дьокуускайга. Грузчиктаабытым мин табаарыспын кытта. Коля Потапов диэн билэриҥ буолуо. Заместитель министра инноваций буола этэр. А, көрөн билэрим буолуо. Здоровый манна уол. Ол кинилиин булсаммын. Онтон ол школа актива билистээм. Ону билсибит буолаттарбын эмиэ тутуһа дьон однокурсниктарым эмиэ бааллар этэ. Олору кытта хайааммыт диэн бастаан утаа тиийбин грузчиктыыр этибит кинилиин. Оны ол кини дьон ол давай бизнес откроем иин диэн. СМФУга тиийэн кэлбиппит. Били оччолорго уборщицалары аутсорсиҥҥа көһөрбүттэр этэ. Ону туга да суох дьоммут бу эдэр дьон бу анаа күүһүнэн. Давай бизнес арыйыахха диэммит. Киирэммит проректорга бизнес-проекпытын презентациялаатыбыт. Миигин буллаҕына суд городогу билэр диэн коменданнары барытын билэр буллаам дии. Билэн ба. Ону ылан киллэрэн дьэ кэпсэттибит хайаатыбыт. Ол презентацияда киирэн бараммын Надежда Михайловна Зойкова диэн проректор баар этэ. По воспитательной работе. Билигин высшая школа музыки ректора. Олох тылбаастыыр киһим. Ону киирэммит этиһэн бистибит. Бастакы көрсүүгэ. Бастакы көрсүүгэ аламмын. Ону этэр булаам диэн. Ханна бу түннүгү көрөбүн. Түннүгү түннүгү штораны арыйдым. Көр ол табахтыы тураллар. Биһи манкын буота этэҥҥин диэммин. Өһүргэттим улаханнык. О дьолох полемика хагаланна. Дьэ туалетный бумага даже бар. Холодильник баар эбит диэбит. Сөҕөр буллам. Биһи аны кухняҕа тохтоһуо этэ. Кухняҕа оннук просто хос эрэ буолар. Коридор эрэ этэ. Коридор. Бэйэҥ Онтон билигин киирэн аутсорсиннаарыбын кэрийдэҕим дии. Общежитиелары. Уже икки плитка турар, холодильник баар, ларь турар, туо дьакай диэн. Киһи олороругар наһаа үчүгэй условия тэриллибит диэммин. Уон хайдах дьоннор, ону бэйэтэ хаҕалаабыт аһаатар. Иһэр, ону хайдах гына итигити иҥин диэн. Оҕолор аргылыыллар иҥин диэн. Биһи аны испэттэр этэ иҥин диэн. Ылан хайаатыбыт. Ону ылан чуть ли не үүрүлэн таххыппыт. Ону бүтэһигэр эппитэ. Михаил, Осайынан фанат баа эбиккин. Тугу уларытыаххын сөп, миэхэ үлэлии кэлбэккин да диэбитэ. Ону бу этиһэ олорбут киһим хайдах хайдай диэтэм. Ээ, чэй, таххан бара алдым. Педагог творческой студии буолан үлэлээбит. 15 тыһыынча хамнаска. Ровно төрөөбүт күммэр ылбыттара. Декабрьга. Хас? 17 декабрьга. 17 декабрьга ылбыттар. Онон халаҕалаан уже университекка үлэлээн. Ити хамсаныы ынырык элбэҕи быһаарбыта диэн уонна оттон ити билиҥҥи бу дуоһунас бара хаалбыта дии. Ыччаты кытта үлэлээн сөбүлүүбүн осен ыччаты кытта хамсанарбын үлэлиирбин. Ыччаттар эдэр дьон албыннаабаттар там хайдах баарынан этэллэр үлэлииргэ боростуой. Уонна билиҥҥи оҕолор туох да диэбиттэрин иһин мин көрдөхпүнэ ынырык көхтөөхтөр. Ынырык активнайдар, киһи маннык үлэлиэн баҕарар, күүс ылар диэбит курдук. Бу молодежный десант диэн проектаахпыт дии, эдэрчэ десана. Онно тиийэммит сыл ахсын 2022 сылтан үлэлиибит. Эҥин араас оҕону көрбүтүм, мин онно кэлбит. Ну биир да оҕо хатаабаппын диэн маннык турбатаҕа. Оҕо үчүгэй. Онон оннук Айсен Сергеевич бу ол да ол кэнниттэн тэһэттэ сыл үлэлээтим. Департамент внутренней политики үлэлии сылдьыбытым, ол эмиэ быһаарбыта буолуо. Уже администрация үлэтин көрдөҕүм ини, иһиттэн хайдаҕын. Короче, руководитель администрации кытта билсэн эппит туохтан сорудах бөҕөтө кэлэр этэ. Интэриэһинэй баар этэ департамент внутренней политики. Собственно, улуус бөҕөтүн кэрийбитим. Быыбарга үлэлээн. Онтон ол партия көһөрбүттэр миигин. Туох политтехнологына. Уонна оттон эмискэ бииргэ соһуччу баай Айсен Сергеевичкэ киирэҕин диэбиттэр. Аха. Ону ыламмын соһуйдаҕым дии. А так мин көрөбүн общественнай палатаҕа эмиэ үлэ баар этэ, онно тиийэрим буолуо диэммин аппарат салайааччытынан онно ыҥырдылар быһыылаах диэммин хайдах эрэ толкуйдаабытым. Долгуйду. Аа, долгуйан булла. Аппарат үлэтин туһунан хайаатым, туда-сюда кэпсэттим. Эрдэ эҥин этэр этим, онно үлэлии барыам этэ эҥин диэммин. Хамнаһа эҥин үчүгэй этэ. Онно киирбиппэр ити короче маннык маннык үлэҥ үлэҕин көрөбүт, ыччаты түмэҕин, онон министр буолаҕын диэбит. Оломмун тугу баҕараҕыный? Туох көмө нааданый диэбитигэр бэлэмнэммэккэ киирбит буоламмын хайда эрэ үчүгэйдик эппиэттээбэтээм. Оттон үлэм туһунан кэпсээбитим сразу. Тугу көрөрбүнэн ыччаты түмүөм, стройотрядтары кытта үлэлиэм, студсоветтары кытта профсоюз, Ону куоратка элбэх үлэ наада диэммин хайаабытым. Өр кэпсэппэтэхпит, дьэ кытаат үлэлээ диэбитэ. Уоналаммыт хайаатахпыт. Таҕыстаҕым. Уже олох түүл курдук этэ. Санаатахха туох Ото хайдах диэхпиний? Министр диэн куруук телевизорга эрэ көрөр киһим буоллаа. Ол иһин хайдах онтук соһуйбутум, хайдах маннык буоларый диэммин туохтаабытым. Биир кэм Итэҕэйбэтим. Аа, итэҕэйбэтим аа хайдах эрэ. Ийэм иҥин эрийбитин өйдүүбүн. Киһи бөҕөтө эрийэр. Ийэм эрийэр. Эрийэр. Хада буола садьаҕын эйигин диир диир. Оттон министр гыннылар маама диибин. Аа, сөп диэн онуурам иһигэр үөрэр бээ уллаа гынан баран эмиэ соһуйбутуттан хайы буллаа дии, эрийэр буллаа, хайдах буллаа дии. Тугу буруйу оҥорбут курдук. Билигин үлэ бөҕө үлэ бөҕөтүгэр сылдьаҕын бу дии. Ол иһин таһахарга бу дойдугар сылга хаста кэлэҕиний? То маннык командировка баран иһим таарыйна. Аха, маор атаахтаан дьоннорбун кытта көрсөн. Кылгас кэмҥэ дии. Кылгас кэмҥэ. Уонна хаҥа дьылларга хатаннаҕына биир-икки күн хонобут. Уонна Ньурбаҕа гаастыбыт. Ньурбаҕа. Оттон киһи ити кыыс омук анала дииллэрэ кырдьык кыратык ымыйа курдук. Ону били кэргэним оҕолорун син биир бэйэлэрин дьонноругар тиэрдэр буолар. Ол иһин онно бараммын манна биир-икки күн буолабын, онтах нэдиэлэ буолан холобура. Онно хонон өрөөн, ынньанан уже төннөн. Ардыгар мин эрдэ барааччым, онно оҕолорум хаалаллар. Билигин эмиэ кэргэним уонна оҕом ынтах икки, үс оҕом үһүөн онно сылдьаллар. Здорово, Николай. Командировка баран иһим. Дьиэбэр аһаан аастым. Ханна бардыҥ? Ньурба. Ньурбаҕа гаастаатым. Тоҕо бардыҥ? Ото үлэ. Мен тэрээһин буолуохтаах. Кэлин иһим үөһэ бүлүүгэ сылдьыахтаахпын. Холку киирдин да? Хуоти. Хасым барарыбыт. Ардоо күтүөттүбүт. Ото бүгүн ими киһи биэстин ардахтыр дии. Ото хасыҥаттан туохтуур. Үчүгэй буолар да. Үчүгэй буолар. Туохха дылы. Сүбэ тохсуска, отутуска дылы. Бу звезда булан киинэ олса. Тоһуллулар де. Оннук. Туох айаҕа биэрбитинэ. Оннук. Дьон көмөлөстөҕүнэ баар үөтэххин. Туох буоллаҕа Оннук. Бу убайым Ньукулай диэн. Үчүгэйдик чопчулааҥҥын билигин үөрэнниҥ урукку бытах буолла. Оннук буолла. Арый уһуллар буолла. Оннук. Оннук. То дьон сүрүн олоҕор. Сүн туһаайар буолла. Тыа киһитин оҕото буолла. Оннук. Уонна ыччакка улаханнык тирэҕириэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ оччоҕо арыйаҕай өйүүллээх буолуо. Ол кырдьаҕас өттө хайдыга халыйа биллибэт. Оннук наһаа. Дьэ. Дьэрэ дьэрэ бу үчүгэй баай кэмҥэ кэллибит. Били били эн представление министр диэн маннык этэ. Онтон дьиҥнээҕэ хайдаҕа эбитий диэн. Отон, короче, мин наар били студенты даһыртахпына билигин ити көрөллөр Зёма землячество юбилейа буолла дии. Онно хаартыска көрдөрөллөр да били активистар иҥин. Үчүгэй бааты били Средиземский баал иҥин буолар иҥин элбэх баа уоманы баал баальнай туохтаах. Мин хаартыскам булаҕына мас олордо диэн короче. Тоҕо эрэ миигин баалга иҥин ыҥырбаттар этэ. Хара үлэһит. Онтон оннук же ми баран иһэр баран иһэр. Студгородокка таххаммыча мин ону маны таһан бүттүм инигин дии санаабытым. Хантан хим биир таһаҕын. Министр буолан барам дьэ билигин ыйан кэрдэрэн сылдьыам игин дии санаатаабытым. Бастакы же күммэр былаах таспытым. Ол киирэммин, докумуоммун толороммун, дьэ конкретно хайаабытым кэнниттэн уже бастакы тэрээһиҥҥэ ыччаттары кытта, специалистэрбин кытта былаах таспытым. Эн именно бу министр молодежной политики дии, ыччаты кытта дии. Ити арыы ураты оҕус министерство курдук дии. Ататтарга холоотох. Ататтар чап документ хайы-хайы дьахтаран таһыылары гине аҕайаҕа буолуо. Эн биир үлэлииллэр. Эн биир хамсаналлар. Эн биир хамсан. Эн биир тэрээһин баар буолар. Докумуон өттүтүнэн элбэх. Министерство кыра биһиэнэ. Биллэн турар оннук. Хаччы да өттүтүнэн, финансирование да өттүтүнэн хаамый кыра бюджеттааҕа буолар. Министерстволар ортолоругар. Но тэрээһин элбэх. Ону иһин биир бэйэҥ көрдөрүҥ холобургунан уонна эдэр ыччат барытыгар баар буолар. Министерстволарга барытыгар. Мин ол аата Минздравы кытта үлэлиэхпин наада, мин обры барыларын кытта үчүгэй сыһыаннаах буолуохтаах. Бэйэҥ маннык биир сфераны көрөн олорбоккун. Барыларын үлэлэтэ сатыыгын, барыларын хамсата сатыыгын, түмэ сатыыгын, основной үлэ онно баттар буолар. Түмэн республика туһугар диэн. Аны өссө биир ыйытыыга кэллибит. Ровно бэйэтэ тиийэн кэллэ. Министерство молодежной политики и социальной туох диэн Социальной коммуникации. Социальной коммуникации диэн. Ити хайда тугу министерство сүрүн сыала тугуй дии? Ис туруга, үлэтэ Баҕар хорох дьон үчүгэйдик өйдөөбөтө буолуо. Тугунан дьарыктанарый бу Министерство молодежной политики диэн? Эдэр ыччат политиката. Ыччаттарбыт биһиэннэрэ бэйэлэрин буланнар, олоххо буланнар республика туһалыыр дьон гынан таһаарыахтаах. Тоҕосун сүрүн туох суолбут буллар. Социальным коммуникациям диэн ити бары ыйыталлар. Ити буллаҕына биһиги грантовое направление граны кытта үлэлээһиммит. Уонна Федеральныйтан? Федеральный, биһи да граннардаахпыт. Түөлбэлэри кытта үлэлиир. Биһиги ити сыһыарыылаах буоламмыт эдэр ыччаты кытта буолбакка улахан дьону кытта үлэлиибит. Общественниктар элбэхтэр. Общественнигы кытта барытын кытта үлэлиибит. Сөп сөп. Ол туга киирэр. Грантовай эмиэ самореализация эппиэттиир. Биһиги исследование ыыппыппыт. Ол исследованиенан холу сиэттэрбит. Төһө эрэ буола-буолабыт оҥоробут наар. Ону булаана бастатан туран билиҥҥи ыччат уратыта диэн наһаа самореализацияҕа хайыыр. Самореализацияны баҕарар. Бэйэтин специалист курдук убаастанар киһи буолун баар, то боросуйда өйдөөтөх. Бастакы этэр запростара кини нам нужна самореализация. Улуустарга барар бу баран билиэхпитин сөп, но онно биһи көрүөхпүтүн наада. Самореализация сатанар дуһуохту. Мин специалист курдук убаастанар киһи буолабын дуһуохту диэн. Ити боппуруоска эппиэттиэхтээхпит биһиги. Иккиһинэн былаана досук сынньаныахтарын баҕараллар. Онно интернетин киирэр, кафелар, үчүгэй оҕус, кинотеатрдаах иҥ буолуон наада. Спортзал баар буоллаҕына, просто спортзал буолбатах, йога баар буолуон наада, там фитнес баар. Маннык запростар элбэх баар досук өттүтүнэн. Үсүһүнэн бу хамнас кэллэ. Эрдэ итиннэ дьиэ диэн этэ холобура. Билигин булаана хамнас кризис игин оҕустун хайдах бүтэһик кэмнэргэ ону билигин булаана ыччаттар үрдүк хамнаһы эрэйэллэр. Но самореализация уонна досуг иһин лаппа баһыйаллар хамнаһы. Төрдүс уже отдельно син биир так или иначе дьон ыччат тугу хайыыр дьиэни эрэйэр короче. Кыра да буоллар биһиэхэ дьиэлээх буолуохтаахпыт, социальный найм баар буолуохтаах диэн. Ити условияларын биһи оҥоро сатыыбыт. Министерстволары кытта үлэлээммит, ыччаттарбыт слоган эрэ буолбатын курдук холобур. Наар этэбит Устук баҕайбыт дии. Да, наар этэбит дии. Молодежь это наше будущее диэн. Онтон ис иһигэр кииримит үлэлэһэн аҕалаатахха күннээҕинэн олоро курдукпут. ЖКХ эрэ боппуруоһун быһаарабыт наар. Эбэтэр там ремонт боппуруоһа, но сыалбыт-сорукпут биһиэнэ эдэр ыччаппытыгар диэн буолар Тыа сирин эмиэ проблематын ылан көрбүппүт эмиэ хас даҕаны дэриэбинэҕэ үлэлэһэн көрбүппүт ону үчүгэй баа условиялар дэриэбинэлэр бааллар холобура летний водопровод высокоскоростной интернет Билайн мегафон МТС үлэлиир холобура хаҥа кулууп спортзал баар оскуолаҕа эмиэ саҥа спортзал баар хаҥа таас оскуола саҥа ФАП барыта бардык үчүгэй дьигинэн үлэлээтэххэ хамсаатахха киһи син тыаҕа да олорон атаҕар туруон сөп байыан да сөп ити бу ааһан истэхпитинэ сылдьыахпыт улахан хаһаайыстыбаларга Дьөккөҥҥө да баар хаһаайыстыба көрөн ааһыахпыт ити башы кимтэн даҕаны тутулуга суох улахан тэрилтэ баҕарбыт массыыналарын атылаһыахтарын сөп холобур Чурапчыга мин сылдьыбытым түгэх дэриэбинэ Онно эмиэ ынырык кыах эдэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар уол баар короче. Эмиэ дьон бөҕөтүн үлэлэтэн олорор. Туохтара, ыанньыксыктара хамнаһа сүүстэн тахха. Бу высокий сезон сүүстэн тахха. Опекка ну субсидиянан иҥин элбэх хаччын ылан олорор киһи. Продукцията оҥорон таһаарар элбэх. Оннук гыммат буоллаххына тыаҕа олорон ти саха паанда. Мэҥэҕэ олорон сайдар батта. Сайдар. Оннук биһиги ыччаттарга хайыахпытын наада. Суоллары тобулан биэриэхпитин наада диэн. Этэбит ээ, күлсэбит. Саха паанда диэн баар дии, тоҕо инник ас астыыр итон тугатын түҥэппэт дьоҥҥо бэйэтэ сиирдэ. Онно аан дойду барыта көрөр дии. Оннук ээ. Инник курдук кейс элбэх булчут да уолаттар хайыылар клевая рыбалка эмиэ тыаттан таҕыста баттан сири дойдуну кэрэһэттим бултаан блогер эрэ диэн буолбатах просто биһи ыччаттарга маннык возможность баар маны гыныаххытын сөп диэн үөрэтэн кэпсээн биэрдэхпитинэ ыччаттарбыт гыныа этилэр Министр идэтигэр үлэлээбитиҥ төһө өр буолланый уонна эн киириэххиттэн туох саҥа хайысхалары, саҥа стратегиялары олоххо киллэрдигиний? Мин то министрим был октябрь, октябрьга намытым быһыылаах, сүбэ биир сыллаахха. Ковид кэмэ эҥин этэ буоллаа дии. Ковид игин. Ону Айсен Сергеевичтэн тахсан бараммын эмиэ толкуйга түстэҕим дэтим. Үлэм хайдаҕый, тугу тугу гыныахтаахпыный диэн. Биһиэхэ ынырык улахан туох баар этэ, ыра санаа, мечта диэбит нуучалыы да. Уруу туруккаттан устудьуон эрдэхпиттэн Ону министрдии киирэн бараммын, эмиэ министрдэри барыларын мунньаммын кэпсэттэҕим дии. Ону дьэ урукку мечтаабытын хайдах тоҕо туолбата этэй дии. Дворец молодежи дии. Баҕаран хаһан эмит эмиэ истибитим буолуо. Истэн ааспытым аха. А, дворец молодежи оҥоруохтаахпыт. Хас биирдии ыччат министрэ ону оҥоро сатаабыта. Ону бэйэм хаҥа хайысха оҥороммун хамаандабытын кытта үлэлэһиэххэ диэн. Миэхэ этэллэр этэ, эн дворец билигин молодежный центр диэн буолар. Молодежный центр арыйдаххына мин талбыт тискин тууран биэриэм диэн. Гыммаккын дииллэр этэ Ону хайда эрэ эмиэ били гыммаккын дии туралларын киһи саха өчөспөт да. Оннук ба. Өчөстөҕүм дии эс хайдах. Хатаныан сөп курдук көрөр булар. Хаччыга туохха Вызов курдук да. Вызов курдук. Дьон ол республикаттан хаччы ылбаппытын билэммит уже федеральный туохтары көрөммүт федералларга киирэммит конкурска кыттаммыт ити хайаан уже целая экосистема оҥоһулунна подростогы ремоннаабыппыт Подросток диэн? Подросток диэн туох ити ыарахан трудной жизненной ситуации түбэспит. Ол куорат оҕолорун кытта үлэлэһэр тэрилтэ, общественная организация. Элбэх баа дьоҥҥо көмөлөспүттэр. Сөп сөп. Первый в России итинник центр. Ынырык историялаах. Олорго көмөлөспүппүт. Ремоннаабыппыт, психологтарга ремоннаабыппыт үчүгэй здание. Эмиэ молодежное пространстволаах эдэр ыччаттар киэннэрин тимбилдинг киҥин оҥоруохтарын сөп. Психологтары кытта. Ону кэпсииллэр, хайыыллар, барытын оҥороллор үчүгэй баар. Туох баар онно. Волонтердар волонтердар центрдарын оҥордубут Орджоникидзе 10 эмиэ иккис этээстээн. Волонтердар эһиэхэ киирэллэр да? Оттон биһиги общественная организациялар кытта был биһиэхэ киирэллэр. Но как будто бы подчиняются федералам, но эби биһигин биһигиннэргэ төлөлөөр. Ону хос оҥорон биэрдибит, ону босхо киирэннэр олороллор. Хачты үлэлиир дьоннор була. Оннук ба. Уонна оттон ити хаам улахан кыайыыбыт диэн молодежный центр патриот оҥоһулунна. Барыта баар онно. Хаам улахан ситиһиим дии саныыбын. Эмиэ арыйбыппытыгар эмиэ ол министрдэр буоланнар мунньустан олороммут кэпсэппиппит. Бүөккэ иһитистин диэннэр. Улахан убайдар булла бары. Ону кэпсэтэн. Дэ биһи маннык гына сатааппыт, инник гына сатааппыт диэн үчүгэй. Компьютерный клуб баар онно. Спортзал баар. Комната матери и ребенка. Хас даҕаны трансформируемар хостор бааллар. Туох ол стрим оҥорор эмиэ хос баар. Блогердарга анаан үөрэтэргэ диэн. Роллер-дром. Инньэ туох буолар Төлөбүрэ чэпчэки буолар бада. Эдэр дьоҥу босхо. Эдэр дьон диэн хайдах буоллар билигин молодежьпут 35 саастарыгар диэри. 14 Включительно. Да. Эн проект оҥорор буоллаххына, общественная организацияны кытта киирэн социальный направленный проект оҥорор буоллаххына, онно ыытыаххын сөп тэрээһиҥҥин. Оттон били туохтар, конечно, биһиги окупаемостька иһин биир барабыт, тренажеркаҕа иһин биир туох төлөөҥҥө киирэҥҥин хайыр былаане дьарыктанаан. Но мероприятие түтүнэн биһи босхо хайыыбыт. Чемпионат оҥороҕун холобура. Дьону компьютерный клубка компьютердар бааллар. Дотаҕа да оҥоруоххун сөп. Counter Strike. Counter Strike оҥоруоххун сөп. Барыта короче. Эн сайдыаххын бэйэҕин специалист быһыынан хайын. Эмиэ на саморазвитие, самореализацию эппиэттиир полностью здание. Ньурбаҕа дьуотаҕарааппыт эбит дии. Ньурба улууһугар кэллибит. Эһиил спортивнай оонньуулар буолар. Дьэ, хайаан да кэлиэхпит. Ньурбалар бааргыт доо. Кумардаах кумардаах эргэ кэллибит да Бүөккэ. Кэлэн. Дойдубут. Дойдубут көрсөр да. Көрсөр. Бүлүүгэ начаас түргэн тарҕан соҕустук дьоммутугар киирэн таҕыстыбыт. Онно Үөһээ Бүлүү паромун туораан Ньурбаҕа кэллибит. Ньурбаҕа тугунабытый, хайыыбытый, Ньурба сирэ-дойдута эйиэхэ тугуй? То мин маны күтүөп буллаам дии бастатан туран. Иккис дойдум курдук. Дьоммор сылдьыам, оҕолорбун көрүөм, манна кэлэ сыталлар, сайылыы сыталлар. Били приятно с полезным диэн буолар. Хассан уже үлэбит саҕаланар. Ил Дархан кэлиэхтээх, онно бэлэмнэнэбит. Ыччаты кытта көрсүөм, эмиэ тэрээһин буолуохтаах, онно сылдьаммын тыл иҥнэтиэхтээхпин. Оттон кэлии барыы элбэх. Ону уолаттар кытта көсөн кэпсэтиэм, СВОшниктар манна бииргэ сулууспалаабыт уолаттар эмиэ бааллар. Ону мунньахтыахтаахпыт кэккэ боппуруостар бааллар. Ону быһаарыахтара. Ньурбам самаан сайына Ньурбам көмүс күнэ Ньурбам кылба кыына Ньурбам чаҕыл сааскыта Ньурбам самаан сайына Ньурбам көмүс күнэ Ньурбам кылба кыына Ньурбам чаҕыл Күөх Ньурбаҕа кэллибит. Бабай! Ой, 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 кэлээр манна кэлээр Барабыт ханна барабытый? Түптэ умаппыттар да. Түптэлээбиттэр. Ханна барды тиэһи? Привет, Кустадыр. Кэл тыһыллаары. Кустадыр же. Здравствуйте. Привет. Мися. Мися аспыт. Ким бастакынан тапталга билиммитий? Петя миэхэ соһуччу этэ. Мин кинини туох кинилиин доҕордуу тибит. Саамай чугас уонна эрэллээх доҕорум этэ. Оннук доҕордоһо доҕордоһо Төһө кэм буолан баран тапталга билинни? Сыл аҥара буолан баран. Иту общага олороппа? Да? Эн бэйэн хоскор олорон, кини бэйэтин общага да? Куруук бииргэ сылдьар буолахпыт ол этээһинэн оҕолордуун бары бииргэ асыстанан, онньоон көрүлээн. Хороҕор зайчиктаан иһин да? Хох. Зайчиктаан да? Биир опсыйга олорор диибит. Аа, ээ, чоо. Олох үчүгэй да. Оччо бүккэ иин хитиспитэ диэххэ Кини министр буолла дии. Бары министрин бары бэккэ билэбит. Онтон кини дьиэтигэр хайдах киһини? Дьиэтигэр кини кыһамньылаах кэргэн уонна аҕа. Кинини билэргит тухары хим биир күн аайы ол кини хаачыстыбатыттан, ол хаачыстыбатыттан һөҕө тураҕытый? Ол ханнык хаачыстыбаный? Хас биирдии киһиэхэ көмөлөһүөн баҕарар. Ону кэпсээччи да тоҕо ол хас биирдии киһиэхэ көмөлөһүөн баҕарарын ону билэҕит да? Кини булар тыа оҕото, боростуой тыа оҕото буолан, били дьон олоҕун ис-иһиттэн билэр. Уонна ол кыһалҕаларын билэр. Уонна ол особенно бу туох СВО-ттан кэлэн баран инник өссө күүһүрэн биэрбит ити көмөлөһөр санаата. Онтон кэргэн быһыытынан кини хайдаҕый? Кэргэн быһыытынан кини куруук өйүүр миигин. Туох да диэтэрбин иһин өйүүр. Хаһан да маннык утары саҥарбат. Куруук кэпсэтэ сатыыбыт барытын. Кыратык туох эмит өйдөспөт иҥин буоллахпытына барытын кэпсэтэн ырытан диэбит курдук уонна наһаа атахтатар. Сөп диэтэ. Онтон аҕа быһыытынан хайдах киһини оҕолоругар сыһыана? Оҕо оҕолорбут кинини наһаа күүскэ таптыыллар олох бары аҕа оҕолоро. Үлэтиттэн кэлэрин особенно кэтэһэллэр киһи аайы. Кэллэ даҕаны сразу илиилэрин ууммутунан сүүрэн тиийэн кууһан сыллаан онньотой дьабаралар. Уонна батыһа дьон оонньууллар. Батыһа дьон оонньууллар, бэйэлэрэ туспа оонньуулаахтар. Миигинниин холобура кинилэр настолкалыыр, кинигэ ааҕар, пластилин, уруһуй иин буоллаҕына аҕаларын кытары туох спасательные операции, экспедиции, мүччүргэннээх сырыылаах оонньуулар оонньуулар. Дьиэҕэ кини ордук тугу сатыырый? Баҕар маннык ас баҕар ас буоллаҕына ханнык фирменный астааҕый? Кини фирменный аһылыга Миин сахалыы миини наһаа минньигэстик астыыр. Миша астынара хайын аҕа аҕам миинэ дии-дии элбэх эттээх, сыалаах. Онтон ас астаабыт буоллаҕына ордук тугу сатыырый? Ордук ото оҕолору ол саарытар. Туох буоллай? Онно эмиэ энергия наада. Аха, онно наһаа үчүгэй кэпсээннэрдээх. Ол оҕолор күнү быһа ону хайаан тахсаллар, көрдөөн тахсаллар. Аҕаа, кыра сылдьыбыт кэпсээннэргин кэпсээ. Ол кэпсээннэрэ бүппэттэр, ынырык элбэхтэр. Ынырык хас да төгүл интириэһинэйдик кэпсиир, онтукатын барыттан ол оҕо оҕо сааһыгар хайдах сылдьарын, доҕотторун, оскуолатын, от туһунан, хотон туһунан, эһээтин туһунан, булт туһунан онно кэпсиир оҕолорго. Ону ол оҕолор айахтарын тамбарыну биир тыынынан истэллэр. Били сказка оннугар аҕа кэпсээннэрэ эбит дии. Киэһэ айаннык кэлэн кэпсиир. Маны баҕаһа билути ярыһыттахпына ойукка диэри ырыаллыыбыт оннук аһаа. Бары таарын ырыаллыыбыт ити туохпут үгэс диэн буолар да. Ити оҕолор эмиэ ыллыыллар. Мишабыт, Сонябыт эмиэ бары нөрүк элбэх ырыаны билэбит. Ону ылаһытааран өр да ырыллыахпытын сөп. Онто типэҕэ хойут паай буолан утуйан хаалтыра оҕолор. Наһаа сөбүлүүбүт ыллыырбыт. Наһаа үчүгэй Ханнык чертаата билиҥҥээҥҥи дылы һөхтөрөр өйбүөккэҕэ баара? Күүстээх анаалаах буолара. Ити тургутуулар иин кэннилэриттэн особенно биллэр. Туох Москваҕа бара сылдьан. Госпитальга көрсүбүппүт кыргыспытын кытары. Бастакыбытын ол онно буллар. Ол онно сөхпүтүм өссө, өссө төгүл. Хайдах курдук кистээх санаалаах, хайдах курдук кистээх дууһалаах киһи эбитий диэн. Ону баран баран мин кини атаҕа суох буол. Аны мин мин атаҕым суох курдук санана санана сылдьыбытым. Аны кини миигин уоскутар Онно кини өссө үчүгэй качествота диэн били ханнык паара ыарахан түгэҥҥэ киһини миник үөрдэр, мичээр бэлэхтиир дьулуурдаах, дьоҕурдаах. Онтон бүккэттэн иһи ханнык хаачыстыбатыттан ньиэбини диигитий, кыһыраҕатыый? Тан хаамый хайырым диирин кыһырарым кини туга бокойоһоҕа бокойоһоҕуттан уонна наһаа плотный графиктаах билэн турар хас биирдии оннук эппиэтинэстээх киһи оннук үлэтигэр сыһыаннаһар буо дии эрээри мин элбэх оҕолоох кыра оҕолоох ийэ быһыытынан сороҕор маннык боростуой күннэри атаарыахпын баҕарабын аҕабытын кытары ханна даҕаны тиэтэйбэккэ оҕолору кытары спокойно айылҕаҕа баран кэлэ кэлиэхпин наһаа баҕарабын эрээри аҕабыт ол өрөбүллэргэ эҥин оһох буолар араас тэрээһиннэргэ, көрсүһүүлэргэ сылдьар. Онно бу хас да сыл тухары, хас да өрөбүлү быһа оҕолору түмэн ити улуустарынан сылдьар дьэ дьоҥҥо көмөлөһөр. Ол иһин ону барытын туран өйдүүбүн. Өйдүүбүн. Эрэр иһин биир биһиэхэ эмиэ бириэмэ баар буолуон баҕарабын. Эрээри кини ол биһиэхэ чахчы бириэмэтин уурдаҕына, чахчы уурар, чахчы биһигини кытары буолар. Оҕо иитиитигэр кыттыһар, дьиэ, дьиэ-уот боппуруоһугар эмиэ оннук эппиэтинэстээхтик сыһыннар. Бүккэ ордук романтик дуу, прагматик дуу? Романтик. Ырыа бөҕөтүн, ырыа бөҕөтүн айар, хоһоон айар. Сиэбэкки чөрбөлөөх иин кэлэн тиийэн кэлэн соһутааччы. Оннук түгэн элбэх. Онтон өрө эһин бии били маннык эһэ туспа-туспа дьоннор бастаан били холбоһор кэмҥитигэр эрий. Билигин арыйа үчүгэй буоллахха ти мин били өйдөспөт түгэнэ баалла булла дии. Оннук этиһиилэр кэннилэриттэн ким бастакыннан эйэлэһэ кэлээччиний? Бастакыннан кини эйэлэһэр. Куруук хайа кыһыран бүттүм да инньэ курдук эһиилэһиэххэ инньэ А так оннук тылынан тылбытынан иһин сатаан эппэтэхпитинэ оннук таарыйсабыт. Онтон Бүөккэ бэйэтин сыыһатын төһө билинээччиний? Сразу билинэр. Сразу билинэр, сразу быртан тугу даҕаны маннык өр тутайын сылдьыбат. Сразу быртан баартын иһэр. Уһаппакка Уһаппакка кэҥэппэккэ кэҥэппэккэ, ха. Ону хаһан да маннык кыыһырсан иһин хомоппут баарсан Ханнык түгэҥҥэ эн бүккэлин сыдьаҥҥын дьэ бу чахчы дьоллоохпун диэҥҥин билэҕиний? Онтон күн аайы буо. Күн аайы илиттэн кэлэн кэллэҕинэ олох атын атмосфера буолар дьиэбитигэр. Оҕолор үөрэллэр, мин үөрэбин, кини үөрэр, сынньанар үлэтиттэн дьоллоох түгэннэр дии саныыбын оннук. Бүккэни үс тылынан хоһуй. Үс эрэ тылынан. Үс тылынан. Эппиэтинэстээх. Эппит тылыгар хайаан да турар, тиһэҕэр тиэрдэр. Онно ол күүстээх санаалаах саха эр бэрдэ. Онтон эн хайдах билэҕиний бу мин олоҕум аргыһа кини буолар эбит диэҥҥин хантан билэҕиний? Бэдим сатан ону хатаммыта. Тун бэрээдэктээх кыыс диэн көрдөм. Үчүгэй сэмэй баай диэн. Оннук олох дьаныһан туран мин кыраҥ имбаатым. Биэһэн биир биэһэн биир киилэлээх этим. Наар дьарыктанып булан. Ыйааһын үрдүө турабын наар. Кэргэним 63 киилэлээх этэ. Улахан имба кыс була. Ону уол хананан түһүннэҕим дии. Ону табыллан үчүгэй барыта улаханнык айдаарт этиспэккэҥ диэки олорбут. Все устраивает, по крайней мере. Иитии өттүгэр көрүүтэ, финансовый вопростарга барытыгар те. Туох үчүгэй. Бэйэ-бэйэҕэ сыһыаҥҥа иҥин. Онтон хаһан даҕаны эн онно бириэмэҕин харыстаабаккыный? То есть бириэмэҕин полностью аныыгын? Оттон бириэмэбин полностью аныыбын диэн буолтах, но возможность баар буоллаҕына мин онно биэрэбин ол бириэмэни. Булт. Булт уонна дьиэ кэргэн. Олох аттардым даҕаны. Бастакы миэсэ, конечно, урут этэр этим кэргэммэр оҕолон иһин эрдэхпинэ. Дэ булт мин бастакы тапталым, онон син биир бултуубун булгуччу диэн. Билигин нэдиэлэ иҥин, икки нэдиэлэ иҥин баран аҕалааччым сааһы. Билигин буолла ол икки күн, биир күн буолан бараммыт төттөрү кэлэбин холобура. Дьиэ кэргэн син биир аамый инники. Син биир эйигин кытта өрүү, куруук дьиэ кэргэннэриҥ оҕолорун барыта олоҕуҥ онно ананар эбит уопсайынан. Хайда эрэ гынаннар үчүгэйдик олордуннар иһин диэн темаҕа. Ол иһин билигин дьиэ кэргэн уонна булт. Эһи дьиэ кэргэҥҥитигэр ылыргытын элбэхтэ билэр эбиккит Женя элбэхтэн фирменный ырыаҕыт ханныгый? Бу биһи дьиэ кэргэммит ырыата диэн. Ну, билигин оттон биһи дьиэ кэргэммит ырыата «Отпусти и забудь». Утуйаары сытан ыллыыбыт наар. Оттон мин ыллыыбын оҕолорго. Эмиэ кинигэ аахпыппытынан били кыра эрдэххинэ ыллаатаххына, мелодия биэрдэххинэ истэрэ тупсар уонна слухтаах буолар диэн ырыаһыт творческай буолар диэн билигин ыллатар ону киэһэ ыллаан утутабын. Ол инньэ кинигэ ааҕабыт. Мин Гарри Поттер ааҕа дьон уолбар уонна кыыспар. Сахалыы тылбаастаан. Оттон ааҕабын түргэн ону тутатына били сахалыы перевод туһатыбын. Били оҕолор проблемалар эдибилиин. Кликабельное мышление. Кырабай роликтары көрөллөр. Биэстүү күндэлээх. Үс күн иһигэр сөбүлүүр да сөбүлээбэт маннык үөһэ тардан иһэлэр свайп диэн. Ону кэлин улахан проблема буолуо диэн билигин оҕобун эчиэм. Ити туох ох буоларын курдук. Уһун көрдөрөр буоллахпына 20 мүнүүтэҥин уһун маннык сюжеттаах мультиктары көрдөрө сатыыбын. Сэбиэскэй Союз мультиктара үчүгэй бааллар. Или маннык взрыв красок суох. Бартан ылыччы, аргыый, ону бартын көрдөххүнэ уопсай хаһаанын өйдүүр буоллаа дии. Оннук эччиэ сатыыбын. Ону ол кинигэ ааҕаһын эмиэ ол биир туохтара буолла. Молодец, Миша. Кэлчэ, дьэдьэн көрүөххэ. Ханна баарын көрдөрүҥүрү папа. Ханна баары дьэдьэн? Папа билбэт Манна бар. Көрүн бу, тохтобу. О. Ким хири маны? Мен. Миш миширда. Так, өссө дьэдьэн көрөбүт. Бу бодур элбэх дьэдьэн дии бу. Дьэдьэн. Бу мен дьэдьэн элбэх Тохто бартын иэмэрий Миша, оҕолоргор оттон. Кээмин кээмин дьэдьэн дьэдьэн Ай, Тохтон, тохтон, тохтон. Кэл, Кити. Дьэдьэн. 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 Кэл. Дьэдьэн. Ойоко, ойоко. Ойо, ойо, мин обо жобо, о, ачыкым. Тээр билигин үллэртиибин кэлиҥ эрэ. Биир эйиэхэ тохто тоһуй илигин. Мэ, тоһуй. Хоп, биир эйиэхэ. Манна Мин кыралары иһим. Э, тохто, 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 тохто. Сандаара. Тохто, икки, икки, үс, үс, мэ, үс. Э, аҕал, аҕал. Өссө биэрэбин да. Тэкэтэ соччо, билигин баран көрүөм эрэ. Отпусти и забудь. Новый день укажет путь. Отпусти и забудь. Новый день укажет путь. Сыгалата ди. Не боюсь ничего уже, пусть бушует шторм. Холод был мне всегда по душе. Да? Олоххор хаамай ыарахан түгэн, кэм. Хаһан хаамай ыарахан тэйиэхэ? Оҕо оҕо сааһым була. Кыра ким баатым, наар кырбанар. Отон буолар була. Уолтар на охсоһон оҕо буол була. Улахан оҕо бугун кимиэхэ да үҥсүбэппин, убайдарым миигин охто була. Онно те, оннотон ас иҥин өттүнэн, таҥас сап өттүнэн барыта сатыы, барыта үлэ. Ыраах барар этибит. Аны чугас туох иҥин оттуур ходуһаҥын биэрбэттэр этэ. Аны Бүлүү бэйэҥ бүттэһинэн барыта дулҕа хайааһын, ууну кэһээ диэн. Олох ытыы-ытыы оттуур этим даже. Сарсыардаттан хонобут, ардыгар аһарарах буоллаҕына хоно сатан оттуубут, ону сарсыарда аҕыстан иҥин уже киирэбит, уонна күн киириэр дылы үлэ. Ас суох. Балык туттаҕына аһыыгын, балык туппата аһаабаккын. Сэниэ суох короче. Илииннэ. Илииннэн аа түһүү да түһүү, тас да тас. Кумаар, кырдаайы, аны күн киириитэ ыртык үөн тахсар дии. Дьэ бүтэриэхтээхпит, охсуохтаахпыт иннин биир гааны икки күнүнэн охсуохтаахпыт диэммит наар былааннаах буолар ону ситиһэн хотуурум иин көрһэттилээх иин хуата бэйэм размерым көрөн улахан ба аҕыстаах хотуурунан аҕыстааҕынан итон иһиилэ ону хоппот этэ тоҕустаах эрэ бар тоҕустааҕы кыайбаппын аны ол иһин аҕыстаах более-менее туох диэммин хайыыр этим Көрдөһө сатыыр этим эһэттэлээх хотууру эһээбиттэн. Харыстаан бе булааччылар билигин хотуулар тураллар. Өдьү кэлин дефицит тэһэттэлээх өссө баар да сиэннэр тахсыктар. Улахан сиэҥҥин иин диэн. Туох оҕус булааччы. Хаамый оннук продолжительный есть күөс бар. Ол иһин мин есть ыларбын иин баша баха көрөн билээбэппин. Наар иэс көрдөөн тахсаллар биһигиттэн. Биһи иэс ылар, дьонум иэс ылар буоллахтар. Үлэҕэ киирэн иин бараммын ол кредит иин бөйөтүн төлөөбүтүм. Ити өттүтүгэр туох короче, аам ити ыарахан кэмнэр ол этэ. Ас тиийбэтэ эҥин. Ол сааһын ханна эрэ финансовая грамотность үөрэппит эбит дии санаатым дии. Оттон оннук ээ. Короче, кыраны сыаналыыбын уопсайынан. Кыра наада миэхэ билигин. Экономия диэн тугун билэр эбиккин дии. Улаханнык хайаабыппын таҥаспын да таалыбак этэбин. Кэргэним мин буукка мин ылбыт таҥаһа билигин да сылдьар уонча сыл буолла быһыылаах. Оннук улаханнык хайаабакка Тун экономно буолаатым. Мээнэ транжири гыммакка мунньан тараан диэбит курдук. Тун бу олоҕуҥ уопсай кэрчигин ылан көрүөххэ дии оҕо хаас эрэ буолбакка, ону Паша ыһыктынан кааһыйа ханаалар киирэр киирэр кэмнэрэ баар этэ дуо? Ыарахан ранение, ранение кэмигэр этэ. Ранение кэнниттэн инбэлиит буолбуппун өйдөөн бараммын. Хайда эрэ киһи толкуйдуур ыарахан буолар. Уонна били кыайа сылдьыбытын кыайбат буолан хаалар эмиэ охсор эбитэр киһи. Булка баран бараммын хаама сатаатым олох хара күүспүнэн. Ынырыктык хаамтым дии сатаатым. Онтукам оказывается икки аҥаар эрэ километр барбыт эбит. Эс хайдаа дим трекердаах дьим хайдаҕай диэммин иһин биир өчөһө-өчөһө бара сатаатым ону атаҕым иин ыалдьар хайыыр ол иһин онно киһи хайыыр тостуон сөбөбүт диэммин. Онно киһи толкуйдаабытым ону өйөөннөр үлэҕэ ыланнар эҥин үлэ киһини эрэ алдьатар эбит адьахайын. Ону дьонум кэргэним иин оҕолорум иин хайааннар үчүгэй син өрүттүннүм диэххэ наада. Ол хаамый туох этэ. Оннотон иһин нормально суоттаммыппын оҥорон кыра-кыралаан маннык хайаан иһэбин. Кыра кыайыы киһи үөрүөн наада. Наар уонна куһаҕаҥҥа били настройкаланабын тоҕо эрэ. Кэлин били хайаабат курдук, кэлэйбэт курдук атамматаҕына. Минимальный результакка? Минимальный ну результат аа. Дьиэ ылыахтаахпын диэн холобура. Уонна хас эрэ сылга дылы ылыахтаахпын, мунньуохтаахпын диэн ону хатанар да хатаммат дуу. Үлүҥ өттүтүгэр маннык былаан туруорааччым суох хаһан даҕаны. Дьиэ, там кэргэн ылааһына, оҕолонооһун иһин барыта итинник кыра-кыралаан киһи сайдыытын кэрчиктэрэ. Олоххун уларыппыт быһаарыныы. Ис суоҕа барыы. Барытын уларытта быһыылаах. Тын толкуйбун, ис турукпун, олоххо сыһыаммын, дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаммын иһин барытын уларытта. Көрүү миин олох хайам уларыйда диэн Урут проблема дии санаабыт проблемаларым дьиҥинэн проблема уотаабыт. Боростуойдук ылан көрдөххө. Кэммит олорор кэммит иһин сүрдээх тыҥааһыннаах эҥин диэн. Хайаатым? Ити аһаамай туох. Ону мин кэмсимэппин. Биир буолуохтаах дии саныыбын, сөп дии саныыбын. Махтаныым этэ бары өйөөбүт дьоннорго уопсайынан. Ити ис-иһигэр киирэн бардахха туох наар онно киһи ахтар эбит инник тугу инник туохтар ити уолаттар өйдөөбөт тоҕо кэлэн бараннар иккистээн бараллар нэһиилэ тахсаллар дии. Олох атын онно ол иһин эмиэ атын олоҕу көрдүм дии саныыбын по крайней мере. Олох атын табаарыстарыҥ бу маннык боростуой олоххо сылдьан табаарыстарбыт табаарыстаспыт дьоҥҥуттан атын хайда эрэ. Кинилэр эн тускар олохторун биэриэхтэрин ыла. Ону мин сыаналыырын өйдүүбүн. Аккаастаабаттар, төһө да ыарахан иһин просто уу илдьэн биэрэр риск для него эбит. Ну гыналлар. Ол иһин былаана итиннэ сыһыан лаппа уларыйда диэхпин баар. Урут быдан мэник этим. Билигин улаатан кэллим диэххэ наада. Уже. Серьезный барыта сыһыаным иһин барыта туох. Ханнык эрэ моменнарга эмиэ дьоннорбун эмиэ это проблема вот баарыхпыт диэн. Паника кырап-кыраттан паникалаан бараллар. Ох-ох үчүгэй барыта. Очоннук. Хаамай эн куттанарыҥ, туохтан куттанаҕыный? Чугас дьонум туһугар куттанабын. Бартам этэҥҥэ буоллун диэммин наар. Киһи олоҕо үрдээх кэбирэх эбит. Ол иһин хайыыбын. Саас да чэрчитинэн буолуо, уже чурдун буллаа диэн били. Дьон ол быраас буолар элбээтэр элбээн иһэр ол иһин киһи олоҕун опыта иһин биир ону көрдөрөр эбит. Холобура. Ол иһин төһө кыалларынан дьонум үчүгэй буоллуннар диэмэн хайыыбын наар. Бу балтым иһин инбэлиит буолбута. Таах үчүгэй баатык илдьээрин сыыһа-халты туттан охтон түһэн хата тыыннаах диэбит курдук. Ол барыта атын онтон кыайыахпыт. Барыта оннук чугас дьонум туһугар. Онтон эйиэхэ браслеттааххыный? Бу ыһыахха биэрбиттэрэ. Ыһыахха? Кэтэҕин да? Кэтэҕин да? Кэтэҕин да? Улахан. Улахан. Түһэн хаалар эбит пока. Аччаныга эн кэт. Оччоҕуна мин кэтиэм. Миэхэ мармеладкатыттан бэсээт это. Биирин миэхэ бар. Тиийбэт тэйиэхэ. Алҕаска иһэн кэстин. И пара раз этим это. Тэ болдун. Сиэҥ оччо. Минньигэс да? Эйигин туох дьоллууруй? Туохтанан дьоллоноҕунуй эбэтэр? Үчүгэй результаттан дьоллонобут. Тугу эрэ хатаатахпытына, ким да оҥорботоҕун оҥордохпутуна үөрөбүн уопсайынан. Оҕолорум ситиһиилэригэр үөрэбин билигин. Олоҥхолуур иҥин оҕом ааспыкка чаас аҥарын быһа олоҥхоттон үөрбүтүм хайдах испэр. Бултуу бара сырыттыбыт. Эмиэ сылдьыста икки күн икки түүн хоннубут, үс күн буола сырыттах, үс күн сырыттахпыт. Онно хаппырыстаабыкка иҥин алта сааһыгар бас мин курдук эмиэ алта сааһыгар баран кэллэ. Эмиэ наһаа үөрбүтүм испэр. Оннуттан хас киэһэ аайы үлэбиттэн кэлэрбин үөрөбүн уонна билин кыралар буолла дии үөрүү-үөрүү сүүрэн кэлэллэр хаһыы-ыһыы буолар мин ырыалаах киирэбин бэйэм эмиэ телефоҥҥа ырыа холбуубун уонна киирэн кэлэбин дии оо онно сүүрэн кэлэллэр ол үчүгэй баай эмиэ хайдах били сып-сылаас буолар бары үҥкүүлүүбүт онно туран биэс буолан кэргэним оҕолорум Тиийбит уже бырааһынньык курдук буолан кэлэн аһаан сиэн онтон уже бэйэбит дьыалаларбытын оҥорон 15 мүнүүтэ эффективное время диэн туох баар понятие эмиэ кинигэ аахпыппыт ону 15 мүнүүтэ оҕолорбун кытта олоробун иһин чүмэ тоһулайаалым Хаһан билэҕиний бу чахчы олоҕу сөпкө олорор олорор эбиппин диэн Кырдьан баран буолуоттан, сааһыран баран. Сиэннэниэхпин баҕарабын, оннуттан сиэн уол сиэн кэллэҕинэ Бүөккэ диэн кэллэҕинэ мин эһээ оҕотобутун буолла. Ол иһин мечтам, ыра санаам. Эмиэ ол Сиэни кытта бадьыыстаспыт киһи диэн. Оччоҕуна дьэ олохпун сөпкө олорон кэллим. Үчүгэйдик. Ону дьон сыһыана булла эмиэ. Төһө убаастыыллара хайдаа диэн. Ыччаттар кытта үлэлэһэ сатыыбын ол иһин хайдах гынам сөптөөх быһаарыныыны бэйэм олоҕум туһунан кэпсиибин. Там тугу эрэ иһин биир баракаас иҥин оҥордоҕум оҥоробун мэниктиир буоллаҕым. Ол туохха тиэрдибитэй аргы содулу туохха тиэрдэрий иҥин диэммин ол дьон туһунан эмиэ холобурдарынан кэпсии сатыыбын тиэрдэ сатыыбын. Кырыйдахпына көстөр ини барыта, сааһырдахпына уже. Олоххор эн күн аайы тутуһар сүрүн быраабылан? Күн аайы ол быраабылаҥ баар эйиэхэ. Башы ханнык диэхпиний? Ну айлаах аргылаабаппын те ну эрдэ диэхпин сөп этэ да. Аргы испэппин ол дьэ миэхэ жалеемый. Оннуттан төһө кылларынан ыччаттарга тиэрдэ сатыыбын. Олоххор ханнык түгэнтэн киэн туттаҕын? Коллектив коллектив иһигэр атын булчуттар быстарыгар холобура мин бултуурбар эһэҕэ бултаабытым диэн кэпсиибин. Онно киэн туттабын холобура. Министрдэр мунньустаннахпытына ыччат ыччат министрдэр эһиги кыайбатаххытын кыайдым диэн мин киэн туттабын молодежный центр оҥордум диэн. Так маннык глобально этэр бэтим оннук суох курдук. Өссө да иннигэр курдук да? Өссө да иннигэр курдук. Өссө да иннигэр диэххэ этэ. Маннык кыра-кыра кыайыылар дии саныыбын. А так олох барыларыгар дьэ маннык гынным диэн этэн баран уоскуйар кыах суох курдук. Эн тускунан 30 сылынан туох дииллэрин баҕараҕын? Үчүгэй киһи этэ диэн. Үчүгэй уол этэ диэн. Самое главное. Үлэлээбит өһөбүн диэн тэттэриэхпин баарым. Ыраах көрүүлээх иһин курдук Этим дьон подвигных баар баппын киминээн. Если вот эппиэтинэ сүкпүт буоллахпына до конца барыахтаах буолам дии. Ол барытыгар миэхэ туох короче показатель диэххэ дуу. Наһаа дьон санаатыгар хайыы диэн буолбатах, просто мин биир эһэм одула буолуо билбэтим баҕар үлэлиэхтээххин диэн этэр этэр этэ. Качественно буолуохтаах дьон онтон бу кини куһаҕаннык оҥордо диэбэтин курдук үлэлиэхтээххин. Ол сыссара буолуо баҕардар. Дуоһунаһы кытта сибээһэ Сибээһэ суох эн ыраһана. Сиэн Бүөккэ диэн. То мин башы дуоһуна сиэн туоххуну мечта мин ону хуагара сана. Аамый уруккаттан толкуйдуур тугум ити сиэннэниэхпин баарым Бүөккэ диэн. Тон элбэх сиэн, но Бүөккэ диэн сиэн наада обязательно. Хамаайап тем буолуон наада хатаннаҕына. Кыгы кыыстаахпын кыргыттар биир атын фамилияны ылаллар була. Уолбут оҕоломмоппут иһин билиҥҥэттэн уже бэлэмнии сатыыбын хайдах хатанарыттан баа кыыс буолан хаалыахтар барыларын киһи таайбаппыла ну хайда эрэ сиэннэниэх наһаа баҕарабын Баар хос сиэн буолун. Хос сиэн ыраах билиҥҥи оҕолор хаата хойуппа төрүүллэр дии хос сиэн туох оҕус буолла кэдьиҥ мечта сиэн Үчүгэйдик айылҕаҕа сылдьыахпын баҕарабын, өрүс кытыытыгар олоруохпун баҕарабын, мин маннык көтүөлэтэн диэбит курдук. Били бу манна кэллим оҕолорум хайаатылар ээ телевизор көрөллөрүн элбэх. Эбээлэр оттон эбээ оруолу булла дии эбээ оруолу тапталга тапталынан иитэллэр көҥүллээн. Мин дьиэм буолбатах ол иһин бэйэлэрэ быраабылалаахтар. Так мин дьиэбэр телевизор суох Телефону туттубаппыт иһин. Манна улаан ынырык расслабон кэлиэхтэрин наһаа баҕараллар. Үчүгэй. Астынабын диҥнэ. Эбээлэрин кытта ордук сылдьаллар. Эбээлэригэр баран утуйаллар иһин. Наһаа үчүгэй. Инник буолуохтаах диэн по крайней мере. Бэйэҥ кэннэ тугу хаалларыаххын баҕараҕыный? Улахан проектары эбэтэр сөптөөх суолга угуйбут тулалыыр дьоҥҥун? Тулалыыр дьон буолуо. Элбэх дьон элбэҕи баһаарар диэн Тулалыыр дьон ордук хайда эрэ. Проектар баар буолуохтара эн биир. Өскөтүнэн үчүгэйдик дьону иитэн таһаардаххына, хамаандаҥ үчүгэй буоллаҕына син биир баар буолаллар. Киһи бэйэтэ хайаабат. Соҕотох киһи син биир аҕыйах үлэлиир, 10 киһитээҕэр. Онон. Элбэх дьону иитэн таһаардахха, элбэхтэн элбэх диэбит буолла успешно буолуохтара. Билим арын эппитиҥ дии 30 сыл кэннэ дьоннор туох диэн баҕараллар диэн дии. Онтон билигин сүүрбэ сылынан диэбит курдук ээ. Эдэр ыччат, именно эдэр ыччат, эн тускунан туох диэн этэллэрин истиэххин баҕараҕыный? Эдэр дьон миигин бэйэ киһитин курдук ылыналларын баҕарабын. Маннык хайаабаккалар. Кырдьаҕас иһин диэбиккэлэр. Тэҥҥэ сылдьыах баарым кэллэр кытта. А да, Петр Витальевич баар, тэҥҥэ үлэлиибит. Короче, ты тэҥҥэ сылдьаатым. Молодежный ыччат десаныгар иҥин төһө да ол атаан ыарыйдар иһин биир баҕана таһан хайаан биир-икки күн нагрузкаланан диэбит курдук. Көрдөрөн холобур буолан тэҥҥэ залга утуйан тэҥҥэ нуж ас астанан кинилэри кытта аһаан оннук Көрдөрүөхпүн баарым. Любой киһи син биир ону-маны ситиһиэн сөп диэн ыччакка. Дьол диэн тугуй? Бары доруобай буолаллара дьол диэн. Атынын барытын киһи кыайар. Чөл буолуохтарын наада бары. Дьол диэн ол бары доруобайдар, өрө-көтө сылдьаллар, атынын барытын оҥорууппула. Самое главное, киһи кыайбат оҕолоро бар. Уонна таптал диэн тугуй? Таптал диэн бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү, на уступки барааһын, короче, мин диэн таптал маннык типа улахан туох иэйии диэххэ. Главное ол убаастаһыы уонна главное. Бэйэ-бэйэни били маннык этистэхтэринэ эҥин наһаа хайыыллар дии үөхсэллэр оннук да иһин буолуон наада. Убаастаһыы баар буоллаҕына онтуката суох буолар наада. Чэ баҕар сүүс сылынан эн биир этиин хаалбыт үһү. Биир фраза диир. Ол этиин ханныгый хайдаҕай? Түмсүүлээх буолун диэн. Түмсүүлээх сахалар түмсүүлээх буолуоххайын диэн. Самое главное ол. Билиҥҥи үйэҕэ, кэлиҥҥи да үйэҕэ биһи түмсүүлээх буолуохпутуна кыайыылаах омук буолуохпут. Саха сирин олохтоохторо барыта.